Ymateb i gwymp ar gyfer unigolyn sy'n byw mewn cartref gofal. Y weledigaeth ar gyfer dyfodol gofal yng Nghymru yw i bawb gael gofal mwy effeithiol sy'n canolbwyntio'n fwy ar yr unigolyn ac sy'n fwy cymunedol, wedi ddarparu gan bartneriaid ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol, tai a'r sectorau cyhoeddus a phreifat sy'n cydweithio â'i gilydd. Yn Arolygaeth Gofal Iechyd Cymru, rydym yn gyfrifol am gadarnhau bod pobl yn cael gofal iechyd o ansawdd da. Rydym wedi cynnal adolygiad cenedlaethol o Ofal Integredig gyda phwyslais penodol ar gwmpo, sy'n asesu'r ffordd mae systemau'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gwneud argymhellion o ran y ffordd y gallent weithio'n well gyda'i gilydd. Ymateb i gwymp ar gyfer unigolyn sy'n byw mewn cartref gofal. Dyma Geetha. Mae'n berson hŷn sydd wedi cwmpo yn ei chartref gofal. Os nad yw'r gwasanaethau sydd ar waith i ofalu am Geetha a'i chefnogi yn cydweithio mewn ffordd gydgysylltiedig, gall brofi. Oedi di angen am ambulans brys. Achos y gellir ei osgoi o'i derbyn i'r ysbyty a chyfleoedd a gollir i fynd i wraidd y broblem o ran ei chwympiadau y gellir ei hatal. Mewn system gydgysylltiedig gall Geetha ddisgwyl asesiad trylwyr a ddiogel ar ôl cwmpo gan y staff gofal sy'n ei hadnabod ac yn gofalu amdani. Gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn yn y cartref lle bynnag o bo modd, gan ystyried yr hyn sy'n bwysig iddi ac asesiad ac ymyriad ystyrion sy'n anelu at atal niwed wrth gwmpo yn y dyfodol. Mwyn gwella'r gofal a'r cymorth a roddir i Geetha, rydym yn argymell y dylai cwympiadau ymhlith pobl dros 65 oed fod yn flaenoriaeth yn ei rhinwedd ei hun. Mwy o ymgysylltu â'r cyhoedd ynglŷn ag arwyddocâd cwympiadau a sut i'w hatal. Rhoi gwerth ar y gweithlu gofal cymdeithasol. Ariannu adnoddau ataliol. Safoni fframwaith cenedlaethol. Cyflwyno modelau lleol clir ar gyfer gofal cydgysylltiedig. A dylai pawb sy'n gweithio yn y system anelu at ddarparu gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Datblygu gweithlu wedi hyfforddi'n ddigonol i ddywallu anghenion y boblogaeth. I gael rhagor o wybodaeth a darllen yr adroddiad, ewch i www.hiw.org.uk/Falls Review.